Minä olen Katriana. Olen konttoritöötaja, vabatahtlik päästäjä ja saarevat. Mulle meeldib annetada, sest seda loob endale toreda tunde, avardab nii minu kui ka ühiskonna võimalusi. Praegu on väga palju organisatsioone, millega saab liituda vastavalt sellele, mis su hetke võimalused ja oskused on. Mind kõnetab väga SOS Lasteküla tegevus, sest et nad aitavad rasketele peredele saada paremini hakkama, luua lastele tore lapsepõlv ja aidata neid tugevateks ühiskonna liikmeteks. Kutsun ka sind annetama. Tule annetamist algutele, vali talgukaardilt enda jaoks oluline algatus ja astu selle toetajate sekka. Kohtume heade tegude päeval 1. detsembril.